Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫул ҫӳрев правилисенче улшӑнусем пурнӑҫа кӗрӗҫ. ОСАГО полис ку таранччен хут ҫинче пулнӑ пулсан, халӗ ӑна электронлӑ документ евӗр илме пулать. Ҫавӑн пекех страховани докуменчӗсен электронлӑ бази ӗҫлеме тытӑнӗ. Енчен те водителе руль умӗнче иккӗмӗш хут ӳсӗрле тытсан, ӑна уголовлӑ йӗркепе явап тыттарӗҫ. Икӗ ҫуллӑх тӗрмене хупма пултарӗҫ, виҫӗ ҫуллӑх шофер прависӗр хӑварӗҫ. Малтанхи пекех водительсен ҫул ҫинче инкек пулсан фото е видео ӳкерсе илсе авари схемине ӳкерсе юлса ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторсене чӗнмесӗрех вырӑнтан кайма пултарнӑ пулсан, халӗ ҫӗнӗ правилӑсемпе килӗшӳллӗн ҫул-йӗр ҫинче пӑтӑрмах сиксе тухсан, автомашинӑсен сиенӗ пысӑках мар пулсан, икӗ водитель те авари сӑлтавӗпе килӗшсен, инкек тӳсекен пулмасан, водительсен хӑйсен тӗллӗн машинӑсем ҫӳрекен ҫула пушатмалла. Ытти водительсене кансӗрлемелле мар. Йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ, 1000 тенкӗ тӳлеттерӗҫ.